Pô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Phŭn blung, hiăp dŏ laih, hăng hiăp dŏ tôm Khua Yang Adai, hăng hiăp yơh Khua Yang Adai. Ñu dŏ laih lơ̆m phŭn tôm Khua Yang Adai. Abih hơdip jing laih mơ̆ng Ñu, hăng ƀu hmâo Ñu, ƀu hmâo hơget hơget jing ôh. Amăng Ñu jing tơlơi hơdip, hăng tơlơi hơdip jing bơngač kơ mơnuih mơnam. Hăng bơngač pơčrang amăng gơnam, hăng gơnam ƀu pơhluh bơngač ôh. Hmâo sa čô mơnuih mơ̆ng Khua Yang Adai pơđar rai, anăn ñu Yôhan. Ñu rai laih yua kơ bruă ngă gơ̆ng, ngă gơ̆ng kơ bơngač, kiăng kơ abih bang mơnuih đaŏ gưt yua mơ̆ng ñu. Ñu ƀu djơ̆ bơngač ôh, biă dah ngă gơ̆ng kơ bơngač. Bơngač biă pơčrang abih bang mơnuih rai ƀơi lŏn tơnah. Ñu dŏ ƀơi lŏn tơnah, hăng lŏn tơnah jing laih mơ̆ng Ñu, samơ̆ lŏn tơnah ƀu thâo Ñu ôh. Ñu rai laih pơ sang Ñu, samơ̆ ƀing sang anŏ Ñu ƀu čơkă Ñu ôh. Biă dah abih ƀing pô čơkă laih Ñu, Ñu brơi laih kơ gơñu tơlơi tui jing ană Khua Yang Adai, či laĭ kơ ƀing pô đaŏ gưt kơ anăn Ñu. Gơñu ƀu jing ôh mơ̆ng drah kơtăk, ƀu djơ̆ mơ̆ng čơđeh asar kiăng, ƀu djơ̆ lơi mơ̆ng đah rơkơi kiăng, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai. Hăng Hiăp jing laih mơnuih čơđeh asar, hăng Ñu dŏ laih tôm gơmơi. Gơmơi ƀuh laih kơdrưh kơang Ñu, kơdrưh kơang Ană kơnong ha čô mơ̆ng Ama, biă kơ bơng hiam hăng tơlơi sĭt. Yôhan ngă gơ̆ng kơ Ñu hăng ur laĭ: Anai Pô kâo laĭ laih, Pô rai tơdơi kơ kâo, jing hlâo kơ kâo, kơyua dah Ñu dŏ laih hlâo kơ kâo. Yua kơ mơ̆ng Ñu čơnap pă laih, abih ƀing ta čơkă laih bơng ai, bơng anai truh pơ bơng anŭn. Yua kơ tơlơi phiăn rai laih mơ̆ng Môsê, bơng hiam hăng tơlơi sĭt jing mơ̆ng Yêsu Kristô. Ñu hmâo hlơi pơƀuh laih Khua Yang Adai, Ană kơnong sa čô, Pô dŏ amăng tơdah Ama, Ñu kah pơrơđah brơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Gơmơi gơyut kiăng khăp, hrơi mơak anai, ta čơkă hiăp mơ̆ng Khua Yang Adai trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Hiăp mơnơ̆ng jing Yêsu Kristô Khua, Ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai đah mơ̆ pơgiŏng bruă gah Khua Yang Adai kiăng brơi kơ ƀing ană mơnuih. Bruă hơduah tơ hrơi anai, hrơi ta pơpŭ mơak kơ Yêsu Khua tơkeng rai. Djŏp tơlơi pơđŏk amăng bruă hơduah hrơi anai kiăng laĭ hăng ƀing ta: Mơta ƀing ană mơnuih tui ƀuh yơh bruă pơklaih Khua Yang Adai pơgiŏng. Bruă pơklaih Khua Yang Adai pơgiŏng brơi kơ ƀing ană mơnuih ta. Ƀu djơ̆ mơ̆ng mơnuih ôh, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai, bruă anŭn jing brơi kơ ƀing ta. Lơ̆m tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah jing mơnuih, Yêsu Kristô Khua kiăng pơpha bơngač mơ̆ng Ñu brơi kơ ƀing ană mơnuih. Bơngač anŭn pŏk brơi kơ ta mơta pran đaŏ gưt. Đah mơ̆ ƀơi lŏn tơnah amăng djŏp mơta, ƀing ta thâo ƀuh yơh bruă pơklaih Khua Yang Adai tĕk yơh hăng pơagah, pơhơčih djŏp mơta yơh ƀơi lŏn tơnah anai. Mơ̆ng đưm, Khua Yang Adai ră pơthâo brơi kơ ƀing ană mơnuih ta. Mơ̆ng đưm, Khua Yang Adai rŏng ƀuăn yơh amra pơklaih ƀing ană mơnuih ta. Samơ̆ truh kơnơ̆ng kơ hrơi, hrơi Yêsu Kristô Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, ƀing mơnuih ƀu rơđah tơlơi pơklaih anŭn. Tơlơi pơklaih anŭn amăng hră Hiăp Adai tui ơi Yôhan čih glaĭ brơi kơ abih bang ƀing ta. Jing bruă mơ̆ng Yêsu Khua. Ñu pơpha brơi kơ ta bưng hiam hăng tơlơi sĭt. Bưng anai, bưng anŭn. Ƀu djơ̆ sa bưng hiam đôč, samơ̆ lu. Lu bưng hiam ñu brơi kơ ta. Rĭm tal rơnŭk. Rĭm tal rơnŭk. Bruă pơklaih anai tĕk djơ̆ răm jua hăng tơlơi hơdip ƀing ană mơnuih. Samơ̆ lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ană mơnuih ta thâo yơh. Yêsu Khua rai ƀơi lŏn tơnah anai ƀing mơnuih ƀu tŭ. Ñu nao pơ sang anŏ ñu, samơ̆ sang anŏ ñu ƀu čơkă ñu ôh. Biă dah abih ƀing pô čơkă laih ñu, ñu amra brơi kơ gơñu tơlơi tui jing ană Khua Yang Adai. Jing ană Khua Yang Adai, jing bưng tal sa Yêsu Kristô Khua brơi kơ ƀing ană mơnuih ta. Ƀu djơ̆ mơ̆ng črĕ asar kiăng, ƀu djơ̆ lơi mơ̆ng đah rơkơi kiăng, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai kiăng. Mơ̆ng Khua Yang Adai kiăng brơi kơ ƀing ta jing ană ñu. Ană Khua Yang Adai gah pran jua gưt. Hmâo sa čô ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua amăng bruă anai. Yôhan Pô Pơñŭt. Ñu ngă gơ̆ng tui anai: Pô rai tơdơi kơ kâo, jing hlâo kơ kâo, kơyua dah ñu dŏ laih hlâo kơ kâo. Amăng Khua Yang Adai, Yêsu Kristô Khua jing Khua Yang mơ̆n. Dŏ klĕ hrŏm tŏng Khua Yang Adai. Bruă anŭn kơ tlâo ƀing ta ƀu thâo lŭng ôh. Mơ̆ Yêsu Kristô Khua ƀu kiăng ôh ƀing ană mơnuih ngă gơ̆ng kơ ñu. Samơ̆ lơ̆m Yôhan Pô Pơñŭt ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua, kiăng kơ djŏp mơnuih thâo krăn tơlơi pơklaih tĕk djơ̆ yơh, hăng pơklaih yơh ơi Yôhan Pô Pơñŭt. Mơ̆ng anŭn, ƀing mơnuih pơkŏn thâo ngă gơ̆ng. Ngă gơ̆ng, ñu čơkă yơh, ñu đaŏ gưt yơh kơ Khua Yang Adai. Pơkă ƀing ta hiư̆m pă? Hrơi anai ta pơpŭ mơak kơ Yêsu Kristô Khua jing mơnuih, jing bơngač ling lang mơ̆ng Khua Yang Adai trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ tơlơi hơdip ta thâo ngă gơ̆ng mơ̆ kơ Yêsu Khua? Hơdip amăng sa rơnŭk lu tơlơi sat ƀai, lu tơlơi soh sat tlĕ ƀlŏr. Ta thâo mơ̆ ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua? Bơngač rai ƀơi lŏn tơnah anai. Gơnam mơ̆t ƀu dưi pơdjai ôh. Yua kơ amăng bơngač mơ̆ng Khua Yang Adai brơi hmâo kơtrưh. Hăng gơnam mơ̆t ƀơi lŏn tơnah anai ƀu dưi pơdjai ôh bơngač anŭn. Gơnam mơ̆t jing yang sat. Đa ană mơnuih amăng rơnŭk anai tui kơ gơnam mơ̆t, hơngah lui kơ bơngač. Tui kơ yang sat, hơngah lui kơ Khua Yang Adai. Tŭ tơnŭk virus corona ñu truh, kơdơ̆ng jua pơlar tui. Ƀu hmâo jơlan rơbat hăng hơdip ta. Lơ̆m anŭn ană mơnuih ta thâo ƀuh yơh, sa čô Khua Yang Adai đôč, dưi pơgang, dưi pơtlaih. Ană čơđai ta juăt yơh, dŏ amăng plơi, amăng ƀôn. Dŏ nanao amăng sang anŏ, mơak hrŏm amăng plơi pla. Dŏ tơnŭk arăng krư̆ ta ƀơi sang ataih, ƀu brơi ta dŏ ƀơi sang ta dơ̆ng tah. Lơ̆m mơnŭn pran jua bơngơ̆t bơngai. Pran jua hơning rơngot yua kơ tơlơi ruai anai. Hlơi tui gum ta, hlơi tui pơtlaih pơsuaih brơi kơ ta. Sa čô Khua Yang Adai đôč. Lu ƀing adơi amai adơi ayŏng tŭ ta anai cách ly pơ ataih. Gơñu laĭ hăng ta, hăng ta thâo yơh. Bơngơ̆t biă mă. Amăng dŭm hrơi mơak anai, ƀu dŏ ƀơi sang ôh, ƀu hmâo bruă jơnum ôh. Tui anŭn yơh. Mă ta thâo, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai jing jang jai đôč. Samơ̆ tơdah ta ƀu hmâo bruă pơklaih Khua Yang Adai pơpha brơi hăng tĭt yơh ta pô, ta hơdip jang jai ƀơi lŏn tơnah anai ƀu hơđăp ôh. Rĭm hrơi gao yơh tơlơi hơdip ta, ta thâo ƀuh lu tơlơi sat ƀai, lu tơlơi tlĕ ƀlŏr, lu tơlơi pơklaih kơ tơdruă, ƀu thâo mŭt hrŏm, ƀu thâo gum, ƀu thâo khăp. Mă hmâo dŭm tơlơi anŭn. Samơ̆ bơngač mơ̆ng Khua Yang Adai, Yêsu Kristô Khua, ăt dŏ hrŏm hăng ta. Trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah anai brơi kơ abih bang ƀing ta. Ƀing pô hlơi đaŏ gưt kơ Ñu jing ană Khua Yang Adai. Jing ană Khua Yang Adai mơ̆ng kơtrưh kơang, mơ̆ng ană kơnơ̆ng sa čô Khua Yang Adai pơpha brơi. Bơng hiam hăng tơlơi sĭt mơ̆ng Yêsu Khua brơi. Mơ̆ng Yêsu Khua brơi. Ƀu hmâo ñu pơklaih ta, ta amra djai amăng tơlơi soh sat ta pô. Yua kơ đŭt jơlan yơh gah mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah. Rơkâo Yêsu Kristô Khua, hrơi anai ta pơpŭ mơak kơ Ñu. Gum djru rĭm čô ƀing ta. Rơkâo bơngač mơ̆ng Ñu pơčrang amăng lăm, amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Mă huĭ huañ yua kơ tơlơi ruă djai tui lŏn tŭ ta anai. Samơ̆ pran jua ta thâo đaŏ gưt hăng mơak čơkă tŭ Ñu. Tŭ hrŏm tŏng Ñu ta ƀu kơƀah kơt kơt ôh. Tŭ hrŏm hăng Yêsu Kristô Khua, ta jing ană Khua Yang Adai yơh. Tơlơi hơdip tơdơi, lơ̆m ta rơgao yơh lŏn tơnah, sĭt kơjăp yơh ta thâo Khua Yang Adai amra čơkă tŭ ta. Mă tŭ lu tơlơi soh sat, tŭ lu gơnam hŏt ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ pran jua ta hmâo bơngač mơ̆ng Yêsu Kristô Khua brơi yơh. Tơlơi pơđŏk tal dua, ră mơit kơ ƀing Kristô Hibri. Lu wơ̆t laih tui lu glông jơlan, mơ̆ng đơđưm Khua Yang Adai pơhiăp laih hăng ƀing ama mơtôn, amăng ƀing pô ba Adai. Amăng tŭm hrơi tŭ tơnŭk anai, Ñu pơhiăp laih hăng ta amăng Ană Ñu pô. Khua Yang Adai pơhiăp laih hăng ta amăng tŭm hrơi rơnŭk anai, amăng Ană Ñu pô. Ƀu djơ̆ tơlơi rŏng ƀuăn dơ̆ng tah, samơ̆ jing giŏng brơi kơ ta ruah rŏng ƀuăn amăng rơnŭk đưm anŭn. Ta bơni hơơč kơ Khua Yang Adai yua kơ bruă ling lang Ñu ngă brơi kơ ta. Ta bơni hơơč kơ Yêsu Kristô Khua. Hăng hrŏm tŏng amĭ Maria, ơi Yôsep, ta pơyơr tơlơi pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Pơư pơang tui anŭn, hăng jua ta thâo đaŏ gưt yơh kơ Khua Yang Adai. Hăng sĭt kơjăp, ta amra hmâo Khua Yang Adai čơkă tŭ, tŭ hrŏm tŏng amĭ Maria. Hăng ƀơi anŭn hning mơyang anŭn, hmâo Khua Yang Adai klâo pô, laih dŏ tơguan rĭm čô ƀing ta. Dŏ tơguan rĭm čô ƀing ta. Laih truh pơ sang Ama Adai. Ƀơi anai anŭn Yêsu Kristô Khua ñu pơprăp yơh brơi kơ ta sang dŏ, sang dŏ amăng Khua Yang Adai. Ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi yua ta. Ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Mă tŭ ta anai, ta dŏ ƀơi sang, ta dŏ ƀôn tŭ hil ƀôn atah. Mă tŭ ta anai, ta hmâo djŏp anŏ ƀơ̆ng yơh, ƀôdah ƀu hmâo anŏ ƀơ̆ng. Kơƀah lu tơlơi yua amăng sang anŏ, amăng tơlơi hơdip ta. Samơ̆ Khua Yang Adai kiăng ta mŭt hrŏm pơư pơang kơ Khua Yang Adai yua kơ bơngač hăng bưng hiam ñu brơi kơ ta yua mơ̆ng Yêsu Kristô Khua. Pô dŏ tŏng krah ta hăng Khua Yang Adai. Iâu laĭ kơ ta. Ơ Yêsu Kristô Khua, ƀing gơmơi bơni kơ Ih yua kơ Ih rai ƀơi lŏn tơnah anai jing bơngač brơi kơ ƀing gơmơi. Pơčrang hăng pơđuaĭ djŏp gơnam mơ̆, djŏp tơlơi sat tăp brơi kơ ƀing gơmơi. Pơplih hăng pơpơčih ƀing gơmơi jing ană Khua Yang Adai. Jing ƀing pô đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Mơak brơi kơ ƀing gơmơi yơh. Gơmơi mŭt hrŏm tŏng ƀing adơi amai adơi ayŏng pơkŏn. Đa dŏ pơ sang, đa dŏ ƀôn tŭ hil ƀôn atah. Mŭt hrŏm pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Yua kơ bruă ling lang Ih ngă brơi kơ ƀing gơmơi. Ană mơnuih gơmơi ƀu hiam ôh, ƀu gôp găl ôh, samơ̆ Ih khăp đôč, khăp kơ ƀing gơmơi. Kiăng pha brơi kơ ƀing gơmơi bưng hiam hăng tơlơi sĭt mơ̆n. Rơkâo Ih gum djru ƀing gơmơi rĭm hrơi rĭm mông ƀơi lŏn tơnah anai, thâo đaŏ gưt kơjăp kiăng khăp kơ ta, thâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai abih pran jua, mă gơmơi kơƀah djŏp anŏ ƀơ̆ng, djŏp anŏ yua, samơ̆ huăi ôh. Ƀơi lŏn tơnah anai čang čai đôč ƀing gơmơi hơdip. Ƀing gơmơi dŏ čang truh hrơi ƀing gơmơi dŏ hrŏm nanao Yêsu Kristô Khua, amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Hrơi anai ƀing gơmơi pơpŭ kơkuh kơ Ñu. Rơkâo Khua Yang Adai čơkă tŭ pran jua ƀing gơmơi.